da varmış. Ne tatlı. Bu ne ya, korku filmi gibi? Buraya mı geldi? Vazgeçti. Neredesin sen ya? Hastanede dört dönüyorum. Telefonu da açmıyorsun. Kimseye de bir şey söylememişsin abi. Duymamışım telefonu. Uluçınar'a yollamışlar seni. Başka bir şey söyledi. Evet abi, şu an neredeyim sanıyorsun? Ne adamsın ya. Sabah bekleseydin en azından birlikte giderdik. Bekleyemedim abi. Bastım geldim. İyi. Nasıl ortam? Vallahi anlatması zor. Görmen lazım. Nasıl oğlum, iyi mi kötü mü? İyi olabilir mi sence? Ya orayla ilgili bir şeyler duymuştum ama. Daha önce hiç yolum düşmedi. Ne yaptın peki sen? Kalacak yer falan ayarlayabildin mi? Şimdi bulurum bir otel. Yarın da bakarım durumlara. İyi tamam. Konuşuruz. Sıkma canını. Vallahi can bir kere sıkıldı kardeşim. Ben durmam buralarda. Ya ben en iyisi şöyle gideyim güneyde bir kasabaya. Orada bir hastanede çalışayım rahat rahat. Oğlum hala işin gırgırındasın ya. İyi ama bu güzel. Takma kafana. Sakin ol. Sıcağın sıcağında iş yapma. İyi düşün. Neyse. Bakacağız. Hadi görüşürüz. Beni duyabiliyor musunuz? Beni duyabiliyor musunuz? Sakin ol. Evet, tamam. Hemen yardım, ambulans çağırın. Defibrilatör var mı? Doktorum ben. Çabuk getir, çabuk. Evet. Tamam. Özel Gümüşok Hastanesi Başhekimliğine istifamın kabul edilmesini talep ediyorum. Ne yapıyorsun? Öleceği yoksa da zorla öldüreceksin adamı. Ne yapıyorsun kardeşim? Çeksene ayağını. Adam kalp krizi geçiriyor. Görmüyor musun? Çek şu ayağını. Kaldırın. Sakın dokunmayın. Sakın dokunma. Adam kalp krizi geçiriyor. Sakın dokunmayın. Kaldırın şu adamı! Ya siz manyak mısınız? Adamı öldüreceksiniz. Kardeşim bak, bu adam kalp krizi geçiriyor. Ben doktorum. Eğer doktorculuk oynamak istiyorsan ilk önce doğru teşhis koyacaksın. Siz kafayı mı yediniz ya? Adamı bıraksanıza. Bırakın adamı. Adam sizin yüzünüzden ölecek. Gel.
Var mısın iddiaya? Ne iddiası, manyak mısın nesin Tamam, sen var ya? mısın iddiaya? Sen onu söyle. Bu adam kalp krizi geçirmiyorsa ben kolumu keserim. Anlaştık. Şimdi çekil. Siz toptan saçmalamayın. Bırak adamı. Çabuk bırak. Zıp. Ben. 1, 2. İyi misiniz? İyiyim. Allah razı olsun sizden. Rica ederim, ne demek? Biraz daha fazla çiğneyin. Nerede o? Kalp krizi değilmiş. Kalp krizi değilse neyini verecektin? Ha, hatırladım. Kolunu verecektin. İddiayı kaybettiğine göre ben şu kolu bir alayım. Ne yapıyorsun? Çeksene. Şunu da versen bana. Ne yapıyorsun? Bıraksana beni. Bırakacağım. Ama şu kollarını bir keselim, ondan sonra bırakacağım. Ve burada olmaz. Burası uygun değil. Yürü. Bıraksana beni. Şefim. Oo, hoş geldin. Hoş bulduk. Merhaba, kolay gelsin. Ya şu benim seti versenize. Bir de arkadaşlar şu arkadaşı bir alsın. Kolunu kaybetti de. Getirin arkadaş şuraya. Bırak, dokunma. Ne yap? Bırak. Bırak. Sağ ol, teşekkür ederim. Bıraksana beni. Bak. Ya. Bak polis çağırın bak. Delirdiniz mi ya? Siz delirdiniz. Bak dava ederim. Hepinizi dava ederim bak. Beyler, bir dakika. Yalnız işin ucunda dava varmış. Lütfen dikkatli olalım. Avukat mı arkadaş? Yok. İddia ettiğine göre doktormuş. Demek ki neymiş? Bilmediğin konularda iddiaya girmeyecekmişsin doktor. Yapma. Siz deli misiniz ya? Bırak. Çekil. Ne yapalım, korkutalım biraz daha. Vallahi bana sorarsan hak etti. Seko koş. Deli misiniz? Buyurun. Kime bakmıştınız? Ömer Özen ben. Doktorum. İstanbul'dan nakil oldum. Özel Gümüşok merkezden. Ha, iyi de bize kimse haber vermedi. Daha yeni bugün karar alındı. Bir sisteme bakarsanız. Bakalım. Bu arada ben müdür yardımcısı İhsan Bozkır. Memnun oldum.
henüz bir şey gelmemiş. Ama sabah yollarlar, merak etmeyin. Ben sizi burada şimdi boşuna tutmayayım. Yoldan geldiniz, yorgunsunuzdur. İstirahat etmek isterseniz buyurun. Çok iyi olur. Nakil belgenizi alayım. Ya benim nakil belgem yok. Aslında var da yanımda yok. Arabada kaldı. Arabada çok başka bir yerde ve bu çok uzun bir hikaye. Yarın halletsek. Hay Allah ya, nakil belgesiz olmaz ki. Bir İstanbul arayıp teyit etseniz. Ama bu saatte kimseyi bulamayız ki. Mecburen yarın bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya Ömer Bey kusura bakmayın. Yani sizi kabul etmem için teyit etmem lazım. İhsan Bey. İhsan Bozkır. İhsan Bey, sizce ben burada kalmak için yalan söyler miyim? Estağfurullah. Estağfurullah yani yalan değil de yani bizde prosedür böyle. Ya burada işi çok sıkı tutuyorlar Ömer Bey. Anlıyorum. Peki ne yapacağız? Tamam geçin şöyle, siz geçin şöyle. Bakın buyurun, zaten sabahta çok fazla bir şey kalmadı. Şöyle geçin, oturun buyurun. Burada mı yatacağız? Evet, burada, buraya geçin, şey yapın, dinlenin.